Ang class 8 pore phuru no. Abo ani kwpal kaham. Ang onek sahajyo makha borokni thani o. Ani dukho kosto, ani birman phro, borok ano chubakha. Ano chini Maharani Bibu Devi, boni bwsa hai khe ano nugo. Chini Maharaj bupha Kirit Bikram, ano bwswk hamjak. Ang thang bo mai charogo, bono thang mai charogo. Nangkhe bo rang puja ano rigo. Abo ani kwpal kaham. Boni bagwi chini raj poribar ni borok rok kwbangma chesta khlai kha chini hammari ni bagwi. Chini Kirit Bikram waisa ano kok sago. Ang bono swngo, "Maharaj, nwng tang Tripura phaiya. Besi nwng tang Kolkata mang, Shillong mang tong, Kolkata mang tong," ang ekdin bono swngkha. Aphuru bo kwthang tongkho. Bo ano sago, "Mebar, ang mukti kwlaio," hinwi sago. Tabok gonantontro jug. Ang kono montri ya, kono mukhyamantri ya. Ano bui phai samphai baio, rang samphaio, hai samphaio, chakri samphaio. Ang romai ang dukho nango. Aboni bagwi ang maje maje bwkha dukho nango, ang Tripura phaiya. Ani borokno ang nugo, hajar hajar bekar, gorib bai machaya. Kintu ang mukti kwlaio, ang kunu khlai maya. Gonatontro o ani kunu power kwrwi. Doso ano bubagra hinwi khe tongo, songwi tongo. Kintu ang nirokni ichha mote ang samung khlai maya. Ang nono puron khe rimai hinbo ano waisa sao. Dukho nangwi bo sao. Boni poribaro onek boro kosto mankha. Boni bagwi ang tini ani bwkha pok maya. Ang prai 30-40 bosor swkang borokno nukjak, ang sijak. Boni bupha Kirit Bikram, bwswk borok kaham, bwswk borok simple, bwswk maya gwnang, bwswk udar mind, ang mokol bai nukha. Boni bang takhuk bwkhwrok, chwng onek buktobugi wngkha. Chwng kwbangma party khlai laikha. Kisa kusu chwng mankha. Chwng bono gorbo ma khlainai. Ang khud Bikaran Kholom bar bar ma sago. Ang boni satro. Chwng puila Bikaran boni satro ang. Bo ani master. Bo tini chwngno boni dukho khaimani bagwi ani master silai twigwi bo chwngno tinta seat rikha. Bo tini chwngno boni dukho khaimani. Boni pore o chini TUJS andolon khaigwi kwbangma chini bo dukho mankha, danga nakha, 80 danga. Onek borok 80 danga achaiya khona, ang aphuru sikla. Bwswk 80 danga bo chwng dukho mankha. Especially Teliamura go, ang Teliamura ni chwrai. Nok saimena pura Teliamura town, a sorok, petrol pump rok, jotto Jamatia jaga tongmani. Ang aro a toru. Chwng kwrwi kha. Bwswk dukho mankha chwng 80 danga o chini borok rok. Je borok town tongnai rok. Chwng tongmani tinta seat rikha. Boni pore o TUJS ni andolon bai. TSF ni andolon bai. Boni pore o chini TUJS. TNV ni andolon bai. Andolon khaigwi Songbidhan songsodhon kwbangma chini dukho mankha. Danga nakha, 80 danga. Council ma rikha. Onek borok 80 danga achaiya khona, ang aphuru sikla. Chwng mannani bwswk 80 danga bo chwng dukho mankha. Kebor songbidhan songsodhon ma khlaikha. Chu Tiprani bagwi. Abo kom kothai takhuk bwkhwrok nok saimanglak. Chu Tiprani bagwi borok parliament bill pass ma khlaikha. O Tiprasarokno ka Sixth Schedule phano borokno mari sinai. Chwngno borok ADC bag rikha. 1984-85 o. Kintu chwng sai mankha, chini okra uansukmani, ang tabuk chwng muitu ma khainai, chini Samatran Tripura, Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, chini Hornath Debbarma tongkho, Bikaran Khol tongkho, tei kwbangma neta bumung khuliya, borok bwswk kosto khlaikha, 18 bosor borok chuba khlaikha, movement khlaikha. 18 bosor pore o se borok district council mano. Chini Tipra Motha, মাত্র 2 বছর। মাত্র 2 বছর chini Tipra Motha. Tophano onek agokjak chwng. Onek birodhi dol rok salaigo. CPM, Congress, BJP salaigo. Chini dabi no mana hwnkhe chwng CPM ma khlainai, Jatiyo Party ma khlainai, Congress ma khlainai, BJP ma khlainai. Abo bhul. Chwng itihas poredi chwng sai mano. Telangana bahai khe mankha. Aro TRS, Telangana Rashtra Samiti, Telangana ni anchalik dol, TRS, boro dabi khlaiwi Telangana mano. Kono BJP dabi khlaiya, Congress dabi khlaiya, CPM dabi khlaiya. Jharkhand bahai khe mankha, aroni anchalik dol, Jharkhand Mukti Morcha, boro dabi khlaikha, chwngno Jharkhand rajyo ma rinai. Anchalik dol, Jharkhand Mukti Morcha, dabi khlai boro Jharkhand mankha. Obo itihas. Chini netarok salaigo, ang swkang nukha. Chini dabi mana hwnkhe, chwng BJP khai nangnai, Congress khai nangnai, abo bhul. Boni mang takhuk bukhukrok, norok uansukna dorkar. Chwng tini tamoni mang oro phai. Chini bubagra netritwe boni leadership tongna tani oro chwng phai. Chwng oro phaimani karon. Chwng tamo nang? Chwng mukti nango. Chwng yoksama nango. Ang khaka je oro phainairok jottoni bwkha bising tongna, chwng salsale salsa chwng mukti mannai, chwng yoksama mannai. Ang bises khlaio. Chini borok sina nango. Tak phano onek borok siya kho chini borok rok. Chwng je thokijak tongmani, birman mai tongmani, chini manthai mayang tongmani, abono chwng chini borok rok dukhu wngna nangya, rwngya. Chini borok khasiya, chwng bubai bengaijakmani, bubai chikon nukjakmani, bubai thwngjakmani, abono chwng bwkha jolainani siya. Chwng lachina siya, jolaina siya chini borok rok. Abo chini durbhagyo takhuk bukhukrok. Boni bagwi tini ang obono sanai, joto takhuk bukhukrok, chini 2 dinni session, chini kwbangma neta kaham kaham kok sanai. Ang khakago, tin salnwini session, agami dini chini kormosuchi, chini future course of action, chwng khlainai, chwng joto bai salaigwi, chwng thinangni samungno chwng khlainai. Ang khakago, tabuk jotto Tiprani borok rok, chwngno nahorwi tongo borok. Tipra Motha nahorwi tongo borok, Maharashtra nahorwi tongo, sara Tiprani borok rok, 14 lokho borok rok tabuk o session borok nahorwi tongo. Abo simiya, sara Uttor Purbancholni borok, atta rajyo North East o, borok bo nahorwi tongo Tipra Mothano. Tai chini sara Bharat borshoni borok rok, Uttor Purbancholni borok rok, tabuk jotono chini Maharashtra nahorwi tongo, Tipra Motha nahorwi tongo. Aboni bagwi chwng bwkha kwrak mangnai, chwng kwsrang mangnai, chwng thansa mangnai, je borok kwsrang, je thansa, o jinis belai kotor takhuk bukhukrok. Ani topic tongmani leadership ni kok sanani, ang onek porei phaikha. Leadership bahai khlainai chwng. Puila chwng kwsrang mangnai. Chwng sahosi borok mangnai. Kiri, je borok kirinai, abo thwinai. Je borok kiriya, abo mwthangjaknai. Kok kaisa tong takhuk bukhukrok. Freedom is not given. Freedom should be taken. Chini manthaino chwngno bui riya. Chini manthaino chwng sei se mananai. Our demand chwng chwngno sei se mananai. Kebo chwngno riya. Aboni baino toi tongdi. No bwkha kwrak wngdi. Bui bai ta thwngjakdi. Buini kok ta khwnadi. Chini nahormung kaisa tongo chini. Chwng Greater Tipraland, Tipraland chwng san tongo. Article 2 3, Aboni uddesho chwng samung khlai tongo. Ang kha kago tini 2 din session chini mang belai kaham wngnai. Ang haino hai jottono hachal sampani phainai ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno ani paiphlai hambai, ani Tipra Mothani wngwi, ani bektigotoni wngwi, tei ani poribarni wngwi ang jotono ani khulumma yapharwi ani korok mwtaikha. Chini Tipra Motha ayuk lokthung, chini Bubagra ayuk lokthung, hambai. Belai khe hambai chini borom gwnang ex minister mwchang Mebar Kumar Jamatia no nangkukmani kok sai khwnarwmani bagwi. Chini pandao tabuk tei kisaswk narwairok phai sokphaikha, borokno chini o dangthao lamsokjaknai. Puilao ang dangsao phaina bagwi koboknai chini borom gwnang MLA mwchang Subudh Debbarmano, tai borom gwnang EM mwchang Bhaboranjan Reangno, borokno dangsao phaina bagwi ang koinai, tei oboni loge loge ang koinai borom gwnang EM mwchang Suhel Debbarmano, borom gwnang MDC mwchang Debojit Debbarmano, Debojit Tripurano, borom gwnang MDC mwchang Dhiren Debbarmano, tai borom gwnang MDC mwchang Uma Shankar Debbarmano. Dangsao borokno jotono pal baksa khe phaina bagwi ang koijao. Koinai joto volunteers no borokno rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Puila bagwi koboknai chini borom gwnang MLA mwchang Subudh Debbarmano, tai jotono pal khe yaphar borom gwnang EM mwchang Bhaboranjan Reangno, borokno dangsao phaina bagwi ang koinai, tei oboni loge loge ang koinai borom gwnang EM gwnang MDC mwchang Dhiren Debbarmano, tai borom gwnang MDC mwchang Uma Shankar Debbarmano. Dangsao borokno jotono pal baksa khe phaina bagwi ang koijao. Koinai joto volunteers no borokno rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Belai important. Chwng jotono oro khnana bai participate khaimani rokno ang norokno jotono koinai. Ayang uyang kaisa jaga still khe achuk tongna bai norokno koinai. Chini tini program ni tang bwtang, chini speech, chini painai. Puila bagwi koboknai chini borom gwnang MLA mwchang Subudh Debbarmano, tai jotono pal khe yaphar borom gwnang EM mwchang Bhaboranjan Reangno, borokno dangsao phaina bagwi ang koinai, tei oboni loge loge ang koinai borom gwnang EM gwnang MDC mwchang Dhiren Debbarmano, tai borom gwnang MDC mwchang Uma Shankar Debbarmano. Dangsao borokno joto Biswajit Koloi, Honorable MLA Bara Takarjala, to deliver his speech on topic Role of Youth in Tiprasa Society. 15 minutes. Jotono dibor kaham. Awas le kisa kom no. Jotono dibor kaham. Tei srapsani bisingono chini panda chwng chengnani thangwi tongo. Tinini pandani achukphangni achukthaio achuknani bagwi ang puilaono chini Tipra Mothani President borom gwnang Bijoy Kumar Rangkholno koijao, tai oboni loge loge achukphangni achukthaio achuknani bagwi borom gwnang ex CM Budhu Debbarma bono ang achukthaio achukna bagwi koyo, tai borom gwnang ex minister Mwchang Monindra Reang, bono bo achukphangni achukthaio achukna bagwi koijao. Tai chini borom gwnang senior most leader Narendra Debbarma, bono bo bini achukthaio achukna bagwi koijao. Tai borom gwnangjwk TWF ni advisor chairperson Pabitra Bhakti Jamatia no bo bini achukthaio achukna bagwi koijao. Borokno risa yapharwi dangsao borokno risa yapharwi lamsokjaknai. Ang volunteer rokno koinai risa twlangwi puilao chini President borom gwnang Bijay Kumar Rangkhol no risa yapharwi lamsoknani bagwi, tei oboni yagulo chini borom gwnang ex CM mwchang Budho Debbarma bono risa yapharwi lamsoknani bagwi ang koinai. Tei oboni ulo chini borom gwnang ex minister mwchang Monindra Reang no bo risa yapharwi lamsoknani bagwi ang koinai. Tai borom gwnang chini most senior leader mwchang Narendra Debbarma no, bono bo rima yapharwi chini pandao lamsokjaknai. Tai TWF ni advisor chairperson borom gwnangjwk Pabitra Bhakti Jamatia no bo tinini chini o pandao risa yapharwi lamsokjaknai. Borok tinini chini o puila plenary session ni o pandani achukphangrok. Borokno chwng jotono yapha khorop laiwi waisa lamsok laino, jotono pal khe yapha khorop lainai. Belai khe hambai. Chini dophano bwskango tlangnani bagwi tei chini dophano phiyoknani bagwi, chini dophani bagwi yokmung sannani bagwi langma rwui, langmani nangkukmani jorano yapharwi samung khlainai chini leader rok, borokno tini chini o puila plenary session ni pandao achukphang ni achukthai yapharwi borokno borom yapharjago. Belai khe hambai. Tini chwng belai khe kwpal kaham, kwswng kwswng bisi laijak swkangni simi chini o leader rok chini Tiprasa rokni manthaini bagwi, Tiprasa rokni tongthaini bagwi chirigwi phainai rok tabuk borok okra wngjabaikha. Tinini o pandao chwng borokno lamsogo, tai borokno chwng jotono chini Tipra Mothani wngwi borom yapharo. Tabuk chini o pandao chwng chini Tipra Mothani chini chairman, chini khachuksa bubagra, bono risa yapharwi chini pandao lamsokjaknai, bono dangsao phainani bagwi ang koijao. Jotono pal khe yapha khoroknwi kisa. Chwng pal khe bachawano chini bubagrano, chini pandao chwng lamsok lainai. Ang koinai chini volunteers rokno chini bubagrano rwmai yapharwi bono borom rwnani bagwi koinai chini volunteers. Jotono yapha khoroknwi bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Belai khe lamsogo bubagra, chini pandao phaimani bagwi. Nono nugwi chwng khato twngo, nwng chini dophani bagwi, nwngno chini lama, nwngno chini bubagra, nwngno chwngno phiyoknai, chwng jotono poito khlaio, nini sak kaham tong bagwi chwng Kaitorni thani diyaio. Aboni logi ang koinai, chini oro haino hai chini volunteers rokno, chini Sir Animesh, chini leader of opposition, bono bo haino chini volunteers rokno ang koinai, rwmai rwui chini sir no borom rwnani bagwi. Sir no koinai dangsao phaiwi, bono rwmai rwui, bono lamsoknani bagwi. Volunteers rokno bo koinai haino. Hello, hello. Jotono pal khe yapha khoroknwi sir ni bagwi bo. Aboni logi logi no ang haino hai koinai chini sir, chini sir Gori Shankar Reang no bahaino dangsa o phaiwi chini volunteer song koinai bono rwmai rwui borom yapharnani bagwi. Jotono pal baksa khe chini sir ni bagwi yapha khorlai di. Jotono pal khe. Sir Gauri Shankar Reang, bo bo tinini pandani achukphang. Bono chwng chini o dangsao chwng rima yapharwi lamsoknai. Chini pandao bono lamsogo, tai borom yapharo. Chwng palkhai haino hai yapha khorop laino. Belai khe hambai sir, nini achukthaio achuknani bagwi nono koijao. Tabuk chwng chini TTAADC ni borom gwnang CEM Mwchang Purno Chandra Jamatia no dangsao phaina bagwi koyo, bono chini pandao rima yapharwi, borom yapharwi lamsokjaknai. Jotono pal khai, chini sir ni bai yapha khorop di. Koinai volunteer songno bono rwmai yapharwi chini sir no borom rwnani bagwi. Tabuk chini TTAADC ni education ni EM borom gwnang Robindra Debbarma no chini o dangsao phaiwi rimai yachaknani bagwi ang koijao, bono rimai yachak, yapharmani bisingtwi tinini chini o pandao lamsokjaknai. Sir Robindra Debbarma. Aboni logi ang koinai chini sir Komal Koloi no bahaino dangsao phaiwi bono bini sinimung rwui ang koinai volunteers no bahaino bono rwmai rwui borom yapharnani bagwi. Aboni logi ang koinai chini Honorable EM sir Ananto, bono bahaino dangsao phaiwi, bono rwmai rwui chini volunteers no koinai rwmai rwui bono borom yapharnani bagwi. Borom gwnang Sir Ananto Debbarma, EM, sir no chini pandao rima yapharwi lamsokjago. Jotono yapha khorop di kisa, jotono pal khe. Aboni yagulo ang koinai chini Honorable EM, chini Sir Rajesh Tripura no bahaino dangsao phaiwi se bono chini volunteers no koinai rwma yapharwi bono borom rwnani bagwi. Jotono pal khe yapha khorop lai di kisa. Aboni logi ang koinai chini Honorable EM YTF ni President chini Sir Runiel no bahaino dangsao phaiwi bono bini sinimung rwui ang volunteers no koinai bono rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Jotono pal khe yapha khorop di sir ni bagwi bo. YTF ni President EM borom gwnang Runiel Debbarma bono rima yapharwi chini pandao borom yapharwi lamsokjago. Belai khe hambai sir no. Aboni yagulo ang koinai chini Honorable MLA, tai chini TWF ni President, chini borom gwnang Madam Swapna no bahaino dangsao phaiwi sinimung rwui bini sinimung rwnani bagwi ang koinai volunteers no bahaino rwmai yapharwi bono borom yapharna bagwi. TWF ni President, borom gwnang MLA, mwchangjwk Swapna Debbarma no chini pandao rimai yapharwi lamsokjago. Belai khe hambai madam no chini pandao phaimani bagwi. Aboni logi ang koinai chini Sir Mebar Kumar Jamatia, ex minister, bono bahaino dangsao phaiwi bini sinimung rwui koinai volunteers no rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Jotono pal baksa khe yapha khorwi chini sir ni bagwi. Aboni yagulo ang koinai, chini borom gwnang mwchang Sajra Debbarma, TISF ni coordinator, bono bahaino dangsao phaiwi chini bini sinimung rwui koinai volunteers no rwmai yapharwi bono borom rwnani bagwi. Jotono pal baksa khe chini TISF ni bagwi. Amoni yagulo koinai chini Honorable MLA, chini Sir Ranjit no bahaino koinai, dangsa sakao phaiwi bini sinimung rwui sinina bagwi tei koinai volunteers no rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Aboni logi koinai, chini Honorable MLA, chini Sir Biswajit Koloi no bahaino dangsao phainani bagwi, koinai volunteers no rwmai yapharwi bono borom rwnani bagwi. Aboni yagulo koinai chini Honorable MLA, chini Sir Manob no bahaino dangsao phainani bagwi, tei koinai volunteers no bono rwmai yapharwi borom yapharnani bagwi. Aboni yagulo koinai chini Sir MLA Sir Philips, chini Sir Philips Reang no bahaino koinai bono dangsao phainani bagwi. Chini Honorable MLA Kanchanpur, chini Honorable Sir Prajdeep. Aboni logi koinai chini Madam Nandita Debbarma Reang no bahaino dangsao phaiwi bini sinimung rwui bono koinai volunteers no rwmai yapharwi borom yapharna bagwi. Aboni pore koinai chini Honorable MLA Pathanlal Jamatia, bono bahaino koinai bini sinimung rwui bono koinai volunteers no rwmai yapharnani bagwi. Chini borom gwnang chini Nandita Reang MLA, bono chini pandao rwmai yapharwi lamsojakha. Belai khe hambai. Oboni ulo chini borom gwnang MLA Pathanlal Jamatia, bono bo chini pandao rwmai yapharwi lamsokjago. Amoni logi koinai chini Honorable MDC, chini Sir Ganesh no bahaino dangsao phaiwi bini sinimung rwnani bagwi, koinai volunteers no bono rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Hade chwng phan khe yapha khorop laiyano tinini o pandano luajinani bagwi jotoni sei poja hornai bono tinini o pandani bagwi, aboni bagwi bono belai khe hambai tei lamsogo. Phaidi hingkha khe, chini tinini tang bwtang, chini tinini program rok, chwng kisa khna laiano. Chwng tabuk tongnai, chwng paikha chini inaugural session, welcome all the dignitaries. Aboni yagulo tongo, chini lighting lamp and gathering of Maharaja Bir Bikram Manikya portrait. Aboni yagulo tongo chini welcome address for plenary session by Sir Brishaketu. Aboni yagulo tongo leadership, commitment and public life. Chini abo chini Sir Mebar Kumar Jamatia. Aboni yagulo tongo Roles of Youth in Tiprasa Society by Sir Biswajit Koloi. Aboni yagulo tongo The Journey of a Common Man to a Post of CEM by chini Honorable CEM Sir Purna Chandra Jamatia. Aboni yagulo tongo chini The Role of Tipra in Bru Accord by chini Honorable EM, chini Sir Baburanjan Reang. Aboni ulo tongo Tiprasa Women, the Flag Bearers of Greater Tipraland Movement. Abono sanai chini borom gwnangjwk MLA Swapna Debbarma. Aboni ulo tongo Young Elected Representatives and Their Responsibilities Towards People. Abono sanai borom gwnang MDC Debojit Tripura. Aboni ulo tongo Thansa, the Need of the Hour. Abono sanai chini borom gwnang Horendro Reang. Tei aboni ulo Human Rights and Constitutional Rights of Tiprasas Denied for Decades. Abono sanai borom gwnang Ratish Tripura. Aboni yagulo tongo Tipra, a platform for a common man, true nationalist by Sir Dhiren, Honorable MDC. Aboni yagulo tongo Resurrecting Thansa, the mantra for Greater Tipraland by Sir S.K. Darlong. Aboni logi tongo Journey and Evolution with Tipra by Sir Hollywood Chakma. Aboni ulo Youth, YTF and its role in the Greater Tipraland Movement, abono sanai Honorable EM Mwchang Ronil Debbarma. Tei aboni ulo Greater Tipraland Movement, The Road Ahead, abono sanai chini Tipra Mothani borom gwnang President Mwchang BK Rangkhol. Aboni yagulo tongo chini tea break, after that cultural evening and dinner, hingke aboni pore next session. Phaidi hingke chwng tabuk, let's move towards another session, next program. Abono koinai chini lighting of lamps of the gathering of Maharaja Bir Bikram portrait. I would like to request Honorable chini chairman, tai chini most our savior, our Bubagra, and all the dignitaries to come over the stage and lighting of the lamps. Chati kwthar mwswkma bisingtwi chini pandano chengwi rinai, chini khachuksa borom gwnang, chini party ni chairman, chini Bubagrano logi rina bagwi ang koinai, chini joto narwairokno sakao phainani bagwi. Chati kwthar bini yak kwthar bai mwswkmani bisingtwi chini pandano chengwi rwjaknai. Tei oboni logi logi o chini Maharaja Bir Bikram Manikya ni mangpili o khum bogwi bono borom yapharjaknai. Ang joto borom gwnang narwairokno chini Bubagrano logi rwui chati kwthar mwswngnani bagwi chubana bagwi ang koinai. Chati hinkhe pohor, pohor mwnakno mecheno. Pohor chwngno bwskango twiyo. Joto chayano uklogo, joto hamyano uklogo rohorwi bwskango twlango chati. Chati chwngno lama phunugo, chati chwngno phiyogwi mano. Aboni bagwino joto panda chengnani swkangno chati kwthar muchungjago. Oboni bagwi tinini o chini pandao chati kwthar musungmani bisingtwi tei yak kwthar, borok kwtharrokni yak kwthar bai chati kwthar musungma bisingtwi tinini chini o pandano chengwi rwjaknai. Chwng jotono bachalainai, je achugwi tongnai, ang jotono koijao, chwng jotono pal khe bachaui chwng yapha khoroknai, chini chati kwthar musungwi tongo, chini Bubagra tei bono logi rwi tongo. Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! Bubagra long live! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Chini kwtal Tripura ni mangthong snamnai borom gwnang Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo wngkha chini kwtal Tripura ni mangthong snamnai hwnjaknai. Bono tinini o pandao khum kwthar yapharwi borom yapharjago. Tai bini imang no mukthang khlaithani o chwng Tiprasarok je tabuk tongnairok tai bwskangni je bosongrok chini jotono abo kaisa khlaithai. Chwngno lam kwtal phunugwi kwlangnai, chwngno sep kwtal riwi kwlangnai Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurno tini chini o pandao chwng jotono borom yapharo. Tini muitu ma khlaio bini khlai thangmani samungrokno. Bini kwbangma khlai thangmani samungrokni bwthai tabukni o bosongrok chwng nugwi tongo. Oboni bagwi chwng hamari bo manwi tongo. Oboni bagwi chini Tripura o tongnai chwng Tiprasa rok simiya jotono bini thani o pai phlaiya rwthai wngwi chwng ma tongnai. Chini narwairok khoroksa khoroksa khe Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangpli-o khum yapharwi bono khulumung yapharwi tongo. Chwng kisa kha logwi naising lainai. Chini tabukni o bosongrok rwng swrwngwi manwi tongmani obo bo chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani yapai bini khlaimung aboni mari chwng manwi tongo. Tabuk chini Tripurani simi chwng birkhung bai birwi phatar hao kwlaisa khe thangwi manmani obo bo bini khlaimungni yapai oborok chwng manwi tongo. Abono karwibo teibo kwbangma chini o Tripurano kwtal mangpili rwthani-o bini uansukmung kuthuk tai uansukmung hakchal, naharmung hakchal aboni bwthai chini Tripurani joto bororok tabukbo manwi tongo, bwskangni bosongrokbo abono manwi tongnai. Oboni bagwi haino hai khursathai kwlaio tinini o salo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurno chwng tai chini Tiprasarok, Tiprao tongnairok chwng kusung kusungno chwng bini thani-o rwthai wngwi ma tongnai. Bono tinini o salo borom yapharo. Hambai, chwng chini narwairok khum yapharwi tongkho. Phaidi hwnkha khe, chini kwcharo chini narwai okrajwk tei okra phai sokphaikha, bongno bahaino chwng borom yapharlai phinai. Ang koinai chini Honorable EM, chini Honorable EM, chini Madam Dolly no bahaino dangsao phaiwi bini sinimung rwui koinai volunteers rokno bono rwmai yapharwi borom nani bagwi. Koinai volunteers rokno rwmai yapharwi borom nani bagwi. Aboni logi koinai chini Honorable MLA, chini Sir Paul Dangsu no bahaino dangsao phaiwi bini sinimung rwnani bagwi. Koinai volunteers rokno bahaino rwmai yapharwi bono borom khainani bagwi. Aboni yagulo ang koinai chwng jotono chini program chengnani sai swkang chini national anthem bai chwng chini program chengnai. Bongno chwng joto sinimung pai hwnkhe chini national anthem rwlainai. Jotono pal khe yapha khorop di. Chini Sir Paul Dangsu, koinai chini volunteers rokno bahaino bono rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Phaidi, chini program chengnani sai swkang, chwng national anthem bai chini program no chenglainai, koinai joto warriors rokno bachanani bagwi. Ang koinai joto ayang uklogo tongnai rok, chini syndicate o tongnai rokno bahaino bachanani bagwi, chini national anthem bai chwng chengnai chini tinini program no. Sajra, ready? अधिनायक जय हे भारत भाग्य जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे। जय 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 हे। Belai no hambai, jotono chwng achuklainai. Now, I would like to call over the stage Sir Mebar Kumar Jamatia for his welcome speech. Tabuk chini borom gwnang ex MLA, ex minister mwchang Mebar Kumar Jamatia no lamsokmung kok nani bagwi koijao. O jorano bono yaphar rwjago. Jotono dibor kaham. Good afternoon to everybody. Tini chwng Tipra Motha Party ni puila plenary session khai tongo. O plenary session ni chini khorokdok chini o pandani twiphang chairman chini BK Rangkhol, Gori Shankar Reang, tei ang jotono bumung khuliya. Bono puila hambai ma rogo. Boni loge loge chini most beloved, sobche chini khachuksa, chini young dynamic leader, chini bubagra Pradyot Kishore Debbarmano ang paiphlaiya, paiphlaiya hambai ma rogo. Tei boni loge loge chini joto senior leader, chini LOP, borok gwnang Animesh Debbarma, joto chini borok gwnang MLA, tei chini ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, tei joto chini phaima dophani chini okrarok, senior leader rokno ang paiphlaiya hambai ma rwnai, khulumnai, chini Tipra Mothani wngwi tei ani bektigotoni wngwi. Teibo chini hachal sampaini phainai, sara Tripura rajyoni chini phainai, chini Tipra Motha party no hamjaknai, chini bubagrano hamjaknai, chini warrior, chini khachuksa takhuk bukhurano Tipra Mothani wngwi, bubagrani wngwi ang paiphlaiya hambai khakchangma yapharo. Chwngno bubagra saka, all Tipra Motha are warrior. Onek borok saimaya na warrior ni ortho tamo. Warrior sabono hin. Warrior ni meaning ortho belai kotor. Warrior mane chwng kiriya, chwng hano hamjaknai, dophano hamjaknai, obono hwno warrior. Saosis gwnang, kebono kiriya, kebono lachiya, dophani bagwi, hani bagwi samung khainai, thwi rinai, abono hino warrior. Tar mane chwng jotto Tipra Mothani chini volunteer, neta, supporter rok